Кижиниң нациязын дылындан тодарадыр. Дыл чидер болза, нация база чок болур. Амгы үеде тыва дыл хүн бүрүде ажыглаттынып турар чараш, дириг дылдарның бирээзи. Ол дээш чоргаарланыр, ындыг байдалды үнелээр, камгалаар ужурлуг бис. Бистиң өгбелеривис кандыг-даа ниитилел политиктиг тургузугга амыдырап чурттап чорааш, төрээн дылын кадагалап арттырып берген. Ынчалза-даа бистиң хүн бүрүде тыва дылывысты ажыглап турарывыс эки деңнелде деп болбас. Арыг дыл чоорту бок болуп, литературлуг кылдыр ажыглаттынмас апар чыдар дээр болза, частырыг эвес. Ада-иелер-даа бажыңнарынга ол бичии уруглары-биле чугаалажырда, тывалап чугаалажыр болза эки. Кавказты көрүңер даан, Кавказ чоннарын. Аңаа чеде бээрге, кым-даа ынча орусташпас, боттарының дылынга чугаалажыр. Ам ол хирезинде ол чон орустап чугаалаарда, боттары карасып чугаалаарда, дыка солун кылдыр орустап чугаалаар. Орус дылды база билир, ынчалза-даа дылын шуут чидирбээн. Россияда 190 ажыг янзы дыл демдеглеттинген. Оларның аразында түрк төстүг тыва дыл база бар. 15-16 чылдардан бээр Тыва Республиканың девискээринде школалар шупту орус дылдыг, өөредилгениң дылы орус дыл апарган. Орус дылдыг школалар болуп турар. А тыва дыл шупту школаларда чүгле дем математиканы өөренир, дем бойдус эртемин өөренир, азы дем химияны, физиканы өөренир эртем ышкаш анаа чүгле тыва дыл деп эртем, тыва чогаал деп эртемни өөренириниң дылы болуп турар. Бир эвес дылды эки өөретпес болза, ук дыл ала-чайгаар чиде бээриниң айыылы бар деп специалистер демдеглеп турар. Ийе харын, тыва дыл кырында номнар бар. Оларны үндүрерде күрүнеден тускай шылгалданы эрттирер. Ам тыва дылдың, тыва номнар шуптузунда эңдерик боттары шилип алгаштың, улуг ындыг номчулгалар эрттирер болза эки аан. Та экранның дузазы-биле, та чүнүң дуза, канчаар ам бир-ле бо үениң техниказы-биле. Ынчаар оюн-айын көргүзүглүг хевирлиг-даа болза, садик-даа назылыг, эге класстар-даа дээш. Чылдан чылче тыва дыл кырында номчукчуларның саны эвээжеп турар. Ол чүнү чугаалап турары амыдыралда көскү. Азы тыва дылга арыг чугаалаар улус эвээжеп турары билдингир. Көдээ суурларда бичии чаштар орус, харын-даа аңгы дылдарда чугааланып үнүп турар. Ону сайзыраңгай технологияның агымынче чууй каап болур. Шупту орусчуп турар бис. Аравыста безин эскерер болза, ажы-төл чүгле орустажыр, аныяк өскеннер база шупту орустап тур. Мээң безин дуңмаларым шупту орустаар, кады төрээн дуңмамның оглу чүгле орустаар, тывалаарга арай-ла чугааланыр апарган. Чамдык уруглар садтарында чүгле хыналда кээрде барганда, ол тыва дылдың кабинеттерин ажыдып, ону ында бар номнарны көргүзүп, мында тыва дыл кичээлдери чоруп турар деп турар уруглар садтары база бар. Ам оларның саны чогум хөй эвес. Национал школалар хөгжүдериниң институдунуң специалистери тыва дылды арыг кылдыр камгалап алыры-биле ажылды чорудуп турар. Ол дээрге тыва номнарны электроннуг хевирже шилчидери, орус дылдыг уругларны тывалап өөредири дээш аңгы-аңгы программалар. Ынчалза-даа маңаа эвээш эвес акшаландырыышкын херек. Школага база тыва дылны албан ол обязательный кылып боор кылдыр. Бичииден эгелээштиң ажы-төлүм-биле тыва дылда чугаалажыр, оон ындыг школа, школаларга, университеттерге база Тываны хотя бы тыва дылды добавляттаар. Чонувуска болгаштың ак бажыңда олурар даргаларывыска дилээм болгаш сүмем болза, тыва дылды чүгле бээр чедикпээн аалчыларга, чурттакчыларга, постоянно чурттап турар орустарга, өске сөөк аймактыг улустарга база тыва дылды обязательно, ой, көрүңер даан, мен орустап тур мен, албан-биле тыва дылга чугааланып өөренир кылдыр, албан өөренир кылдыр школага киирип каар болза эки аан программазын. Акшаландырыышкын манап турувуста, тыва дылывыстың шынары баксырап, арыг дыл ырап бар чыдарын амыдырал бадыткап турар. Айслана Ооржак, Марат Энмеккей, Күлтегин Ашына, 108 дугаар канал.